السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد الوصفة ديال الرز في الفران. كيطيب بحال الا درناه في البخار، بحال الا فورناه. Donc bonjour sur ma chaîne, bonjour à tous, à toutes. Aujourd'hui je vais présenter une recette de riz au four et très vraiment délicieuse. Et on peut la présenter avec du poulet grillé, avec du poisson. Donc voilà. On aura besoin de 2 verres de riz, de mesure. J'aurai besoin de 30 g de beurre, 2 gousses d'ail. غنحتاجو 2 كيسان ديال الرز، وغنحتاجو 30 غرام ديال الزبده، غنحتاجو واحد 2 دروس ديال الثومه، غنحتاجو شويه ديال المعدنوس، un peu de persil haché. On aura besoin une cuillère à café curcuma et un bouillon de légumes. وغنحتاجو معلقه ديال الخرقوم، ونحتاجو واحد الضامه ديال الخضره، وغنحتاجو 2 ورقات ديال سيدنا موسى، واحد 2 حبات ديال الكردامون، ما عرفتش بالعربيه، يمكن حبه الهيل. Donc c'est la cardamome. On aura besoin de 2 feuilles d'oreiller et 2 graines de cardamome et un petit peu de poivre. Donc maintenant on va passer à la préparation. غنجيبو البلا اللي غادي يدخل الفران، غنديرو فيه التوابل ديالنا اللي عندنا. On va mettre dans le plat qui va au four donc le curcuma. Après on va râper le bouillon، نحكو هذاك الضامه ديال الخضره. هاد الوصفه ساهله وغادي تشوفوا كيفاش كتجي هاد الوصفه ديال الرز. كيجي الرز بحال الا راه حبه على حبه، بحال الا مفور. دونك غنحتاجو نديرو الثومه وغنجوتي لاي، ندير شويه ديال البزار. ما كتبغيش هاد الرز ما كيبغيش بزاف ديال البزار، غندير غير شويه. Je vais un petit peu de poivre et après je mets un peu d'eau, زيد شويه د الماء. Je vais mélanger tout ça. غندير شويه د الملح البنات لان الضامه ما كافياش. Je vais rajouter un petit peu de sel parce que le riz comme on va mettre un peu pas mal d'eau, donc quand on va le fermer, on va le mettre au four et on ne voit pas, on va rien rajouter après. Donc après donc on rajoute le riz, نزيدو الرز ديالنا، غندخلو مزيان هاد المواد اللي درت هنا في الرز. On va bien mélanger pour que le riz prenne prend le goût de tout ce que j'ai mis, les épices, l'ail. Donc bien mélanger. Donc pour 2 verres de riz, donc on aura besoin de 4 verres d'eau, le double. Donc 2 كيسان ديال الرز غادي نديرو معاهم حتى 4 ديال الكيسان د الماء باش كيطيب الرز ديالنا. بسم الله. 1 2 3 4. هذا الرز غيطيب في الفران، ما غاديش نحلو عليه
حتى كينشف نهائيا. دونك من بعد كنديرو هادوك جوج وريقات ديال سيدنا موسى، نرميوهم هكا. On va mettre les 2 feuilles d'oreiller et les 2 grains de cardamome, on va les jeter comme ça. Après, on met le persil. Et donc, ce qui donne assurer le fait d'être vraiment séparé, et donc c'est le beurre. Donc on va mettre nos 30 grammes de beurre, comme ça. Voilà. Donc maintenant on va fermer le plat pour le mettre au four. Je préfère mettre un papier cuisson avant. غندير واحد البابي قبل البنات لحقاش كنبغيش ندير الماكله نيشان من بابي الومنيوم ومن بعد نسدوه. Donc un papier cuisson, après on va fermer avec du papier aluminium. Donc je vais mettre mon riz au four pendant 45 minutes jusqu'à 50 minutes. Et après, on revient pour la fin. À bientôt. Notre riz, il est prêt. Donc voilà. Ça a demandé 50 minutes. Et je peux vous dire que c'est trop bon. Donc, الرز ديالنا وجد. هانتوما البنات. حليلة فورنا حبة ما لاصقاش على حبة. كنتمنى ان شاء الله تجربوه. من بعد كتحيدوا هذوك جوج حبيبات ديال الكردامون وتحيدوا هاد الوريقات ديال سيدنا موسى. دونك فوالا حليله مفور وما بقاش فيه قطره ديال الماء. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وتعجبكم هاد الوصفه. ما تنساوش تشجعوني وتعطوني الاراء ديالكم باذن الله. غنقول لكم الى وصفه مقبله ان شاء الله. سلامه. Donc j'espère que cette recette vous a vraiment donné envie de la faire et j'espère vous retrouver dans une autre recette et je vous dis à bientôt. Au revoir.